Siempre, cada vez que estoy de vacaciones o lo que sea, me compro una navajica, Navajica. Bueno, me ha gustado esta por el colorcillo y tal. Y trae suerte, ¿ves? Cómo se puede observar. Trae suertecica. Míralo. Y es difícil encontrar un Estivalis que no esté tocado. ¿Suerte o suertaza? ¡Anda! Dios mío de vida. Mira. Onda, mira. Dios, qué duro, chaval, mira. Dios, mira qué duro. Qué triunfada, chaval. Qué triunfada. Espectacular, mira. Buah, huele súper dulce. Fíjate, navajita nueva. Triunfo.